warahmatullahi wabarakatuh. Brèe that saleuem. Saleuem sunat bri wajéb seuôt. Meunyoe tadeungoe saleuem hana taseuôt, pada huköm jih beudesya. Teuingat lôn tuan bak jameun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bak saboh beungoh Rasulullah geujak seumayang suboh beusama Saidina Ali. Di pertengahan jalan meurumpok ngon sidroe hamba Allah nyang tuha. Tata cara dalam agama Islam, hormat menghormati nyan geuyue lam agama wajéb. Meunyoe tajak moto, ngon moto tajak nyan payah tahormati ureuëng nyang jak ngon honda. Bila tajak ngon honda, payah tabi penghormatan kepada ureuëng nyang jak ngon gita angén. Bila tajak ngon gita angén, wajéb tahormati ureuëng jak ngon tapak. Bila tanyoe muda, wajéb tahormati orang tua. Karena Saidina Ali merasa diri gobnyan leubeh muda daripada ureuëng nyang meurumpok keue geuh, geujak likot bacut-bacut, cara geuhormat, hana geulintas. Trok bak pintoe peugah masjid, ureuëng tuha nyan hana geutamong lam masjid, geubai lé óh laén. Sedangkan saat watée sholat suboh. Keuneuk geutahui lé Saidina Ali soe gobnyan seugeun-seugeun seubeunarnya, geutegur deungon saleuem ahli syurga. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geuseuôt. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geujaweueb. Lhée goe geubri saleuem meusigoe hana geuseuôt. Geubeudôh Saidina Ali jak peuriksa, teunyata kon ureuëng Islam, ureuëng Yahudi. Nyang keujeuet bila tadeungoe saleuem lé geutanyoe han tatem seuôt dan óh tajak saboh-saboh teumpat óh tabi saleuem hana jiseuôt, nyan beurarti kon ureuëng Islam. Nyan, meunurot geupeugah seujarah nyan. Teuma malam nyoe kon nyan peureulée tapeugah, lôn cibi sigoe saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Setelah geutanyoe pujoe syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mantong geubri keuseumpatan kepada geutanyoe panyang umu, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, jiôh daripada segala mara bahaya, seunang hati, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe pada malam nyang berbahagia nyoe. Nyang hana tujuan laén mi, seulangkah tagrak dari rumoh, siribée langkah trok bak tujuan, taharab rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seulaweuet beserta saleuem sabe-sabe geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba manusia dari alam neuraka kepada alam syurga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. Sehingga meurumpoklah jalan kepada geutanyoe nyang seulalu jalan nyoe taharab dan talakée ihdinas siratal mustaqim, yaitu jalan nyang benar. Kemudian saleuem seujahteura geutanyoe peusampoe juga kepada ahli waréh, keluarga, sahabat beliau sekalian. Ateueh kerjasama para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci pintu tamong syurga. Kemudian seulaweuet dan seujahteura juga bék tuwoe geutanyoe peusampoe kepada penerus Rasulullah, penyambung lidah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu pada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat teuk pada uroe nyoe, sesuai dengan kata Rasulullah, "Al ulama warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syurga. Di sinoe hana tuwoe lôn tuan mengucapkan saleuem takzim yang pertama sekali kepada pimpinan dayah yaitu dayah geutanyoe nyang na saát uroe nyoe. Saleuem takzim ulôn tuan juga kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang na hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa, yaitu Desa Panté Bayam. Seterusnya penghormatan lôn tuan nyang hana terhingga kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geumeususah payah, geukorbankan tenaga dan pikiran demi terlaksana acara pada malam yang berbahagia nyoe. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala bandum geutanyoe atas niat kebajikan, atas niat kebaikan nyang takerjakan. Semoga beugeuteurimong lé Allah dan satu saat akan geubri pembalasan. Allah tidak pernah merasa dusta, tidak pernah sulit, tidak pernah berbohong. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat saboh nyang baik, Allah akan geubalas 10. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan malam nyoe bertindak sebagai penceramah, dan penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang malam nyoe jak keunoe tujuan hanya satu, tidak ada dua, harap reda Allah Subhanahu wa Taala, supaya semua mendapat kebaikan. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada santri dan santriwati, pemuda dan pemudi khusus Panté Bayam, sebagai generasi penerus. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi subbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di tangan-tangan generasi muda. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Malam nyoe mantong suasana buleuen Syawal. Jadi, sekalian sambil memperingati hul hari ulang tahun meninggalnya Tuan Guru Besar geutanyoe nyang na disinoe, sekaligus dengan halal bihalal. Jadi, halal bihalal nyoe memang judul daripada dakwah bulan Syawal. Sabab jih mi, meunyoe buleuen Maulud dakwah jih memperingati lahé Nabi. Buleuen Rajab dakwah jih, yaitu Isra dan Mi'raj. Buleuen Sya'ban dakwah jih menyambut bulan suci Ramadan. Buleuen Ramadan dakwah jih memperingati nuzulul Quran. Buleuen Syawal dakwah jih halal bihalal. Nyan meumandum mi nama daripada dakwah. Yang tujuan satu, tidak ada dua, yaitu suruh ma'ruf, cegah mungkar. Itulah urusan dakwah. Da'i yad'u dakwah, mengajak manusia kepada kebaikan. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, malam nyoe tabicarakan lé geutanyoe, judul jih tacok halal bihalal, tapeugah haba, nyoe lam basa laén geupeugah cubit-cubitan, senggol-senggolan. Tacubit sinoe biôk, tasenggol sideh bacut. Jadi, istilah jih gulée rampok atau gulée pliek. Jadi, kemudian sigohlom tabicarakan panjang lebar, nyang peureulée lôn harab bak droeneuh nyang ka trok keunoe boh inong atau agam, nyang ka rayeuk ka dewasa, yaitu sudah penuh akal, sudah bisa mempertimbangkan baik atau buruknya. Lhée boh faktor. Yang pertama, 'oh trok keunoe lôn watée saat berbicara, droeneuh nyoe mamandum wajéb. Zikir nyoe kon meuratéb watée lôn peugah haba. Makna zikir mi ingat nyang lôn peugah lé lôn. Peue nyang teubiet lam babah lôn nyoe neuingat, itu namanya zikir. Kemudian lheueh neuingat neupike, neupike nyang lôn peugah lé lôn. 'Oh lheueh neupike, nyang keulhée baru tafakur. Meunyoe tafakur nyoe renung, renung nyang neupike dan nyang neuingat. Renungan nyoe, tafakur nyoe beurangkajan jeuet. Neuingat payah malam nyoe. Kemudian neupike juga demikian, neurenung adak singoh jeuet. Asai mantong ék neuseumike, neurenung adak buleuen ukeue jeuet. Watée neurenung pembicaraan tuan nyang neuingat nyoe, baru meurumpok saboh ilmu. Jadi na keusimpulan, na keuteuntuan, na tujuan malam nyoe neujak bak dakwah. Tapi meunyoe nyoe hana neupakée, saban lagée ureuëng plek ié ateueh leubue, saban lagée ureuëng trok ié ngon raga. Ulôn tuan hék peugah haba, mi sia-sia neujak deungoe, hana makna. Sabab mi dan ayah sekalian, meunyoe kheun ureuëng tuha, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Banyak pun kita bicara, tapi bila tacok sedikit yang manfaat, nyan keuh yang berguna. Yang peureulée mi tabicarakan malam nyoe, yang pertama sekali sesuai dengan tempat dan acara. Yang pertama sekali tempat nyoe pendidikan, dayah kecil-kecilan, dayah gampông. Tapi mi dan sekalian, meunyoe hana sa, hana sartoh. Meunyoe hana satu, tidak ada seribu. Meunyoe hana ureuëng peubuet oleh haba, kaum muslimin yang berbahagia, nyan hana mana yang lain. Jadi harus berhitung dari sa, dua, dan tiga sampai sartoh. Kaum mak dan sekalian asoe syurga, sabab geutanyoe mi uroe nyoe, nyoe pada saat uroe nyoe siat peureulée tapeugah. Uroe nyoe ilmu memang kembang. Sabab teuringat lôn tuan pada tanggal 9 Dzulhijjah, thon ke-10 Hijriah, watée Nabi beurada di Arafah, geupeutrön ayat peunghabisan lé Tuhan, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nyan ayat peunghabisan itrön ayat nyan. Ubena sahabat bandum seunang dan geumbira. Beumakna peujuangan geutanyoe seulama seukian ploh tahun uroe nyoe berhasil. Ka geustempel lé Allah sempurna. Tapi salah sidroe daripada sahabat Rasulullah, laén bandum keutawa, geumbira dan seunang, salah sidroe sahabat Nabi, yaitu Abu Bakar, geuklik watée trön ayat nyan. Geuklik meureb-reb ie mata. Geutanyong lé sahabat laén, "Keupeue neuklik?" Seudangkan nyoe meunentukan Allah ka geustempel buet geutanyoe ka berhasil dan ka peujuangan ka sempurna. Kheun Abu Bakar bak sahabat nyang laén, "Beutateupeue lé gata nyoe bandum, bila ilmu ka sempurna, agama ka sempurna, ibarat ie lam glah nyang peunoh. Ie nyan nyang peunoh hana mungken peunoh lé. Lambat laun ie nyan akan berkurang. Jadi bila agama nyoe ka sempurna geunyatakan lé Allah, beutateupeue nyang pertama sekali geucok pulang geupuwoe keudroe geuh, yaitu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan geutarek kembali kepada Allah. Muhammad wafeuet meunyoe Islam ka sempurna. Kemudian Islam nyoe sedikit demi sedikit akan anco kembali. Karena ka peunoh, hana mungken peunoh lé, pasti berkurang lambat laun." Ubena sahabat teuceungeung, geubeudôh geujak tanyong bak Rasulullah. "Beutôi Rasulullah nyang kata Abu Bakar, lagée-lagée nyoe, lagée nyoe peundapat Abu Bakar?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Abu Bakar Siddiq benar atas apa yang dikatakan Abu Bakar." Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet lhée droe sahabat na nan yah geuh. Seudangkan Abu Bakar hana yah. Ipeugah lé sidroe ureuëng watée nyan bak lôn na sekitar 15 thon nyang ka u likot di Langsa. Ipeugah jih awak Langsa. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jibeuet Halban Jati. Kitab ibaca Kadarkum. Jih awak Langsa ipeugah bak lôn. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jibeuet Halban Jati. Kitab ibaca Kadarkum. Ipeugah manusia nyang paleng awai tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Jadi ipeugah lé jih ureuëng nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Watée ipeugah nyan bak lôn, kaum muslimin berbahagia, hana lôn lawan deungon keukerasan. Bah hana peureulée geupeugah lé Imam Syafi'i, han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Bila tameudawa ngon ureuëng bangai, nyoe talo, bah Imam Syafi'i. Oh, tasimak logika hai tamong lam akal, tapi keunyataan na beutôi. Lôn peugah keunyataan jih leubeh ureuëng tameudawa ngon ureuëng bangai nyoe talo. Gampông lôn jameun uroe jih tahun-tahun 70-an ban bai tamong TV hitam putéh. Watée nyan TV meunyoe taingat droe-droe nyang tuha-tuha, TV keunong pajak watée nyan. Sibuleuen pajak TV 500 rupiah. Watée nyan TV hitam putéh, peuhu peuudeb pakai bateri. Jadi gampông lôn na sidroe ureuëng geubloe TV, geupeubloe Honda CB 73, tank putéh, teuingat lôn tuan, 300 ribée. Geujak bloe TV bak Cina rakan keunoe u Bireuen. Geucok geupuwoe geupasang. Keumudian hana ka bayeue yuran, ka sithon leubeh, ka hana bayeue 500 ribée, 500 rupiah sibuleuen. Ibeudôh awak kantô jak cok TV geuh nyan u rumoh. Bèk kacok TV lôn. Lôn poh meunyoe kacok. Ka lôn cok keu lôn, Pak. Droeneuh seulama neubloe TV, sithon leubeh hana bri pajak. Pajak TV 500 uroe sibuleuen keunong. Jadi seulama sithon ka 6000 leubeh. Geupeugah lagèe nyan, ilôn hana bayeue iuran TV, peugah iuran 500 sibuleuen. Geupeugah nyan peue bayeue iuran, ilôn Honda lôn bloe TV bak Cina rakan Bireuen, nyan pat surat, hana lôn mutang. Peue iuran lôn bayeue. Kheun awak cok pajak TV, droeneuh bèk bangai, peugah. Nyan TV nyan icok iuran sibuleuen 500 rupiah, ibayeue keu awak meunyanyi Jakarta. Meuhana ibayeue keu awaknyan hana soe meunyanyi. Maka TV keunong iuran. Geujaweueb lagèe nyan, ilôn lôn bloe TV 350 ribèe yum jih. Wa meunan awaknyan cit dalam, meunyoe tueng soe phon kon han lôn tueng. Lôn teupeue na jih dalam, maka lôn bloe dum nan meuhai, meuhai keupeue, lôn bloe tueng soe, sampai peue-peue mantong. Nyang keu iuran han lôn bayeue keu nyan. Meunyoe han bayeue iuran lôn cok TV, meunyoe kacok kutak keu jicok. Meukiban cit, neupeubloe deungon bayeue lé gob. TV hana neupeubloe, iuran han lôn bayeue. Pakiban cit teuma, kapeugah keudéh u Jakarta, TV lôn hana iuran, watèe lôn buka bèk deuh sapeue dalam sabab hana iuran. Jadi sehingga ibeudôh iwoe awaknyan, meunyoe icok geutai. Jadi keumbali tapeugah Imam Syafi'i gah bunoe, han jeuet meudawa ngon ureueng bangai. Talo dan ipakat meuleu. Karena ipeugah Saidina Abu Bakar nyan ureueng tamong nuraka, ureueng nyang peurtama tamong nuraka, lôn hana lôn bantah. Keubeutulan na gamba bak lôn peuet ôn. Lôn peuleumah nyang peurtama sekali nyang meugeuet ulèe. Nyan na katuri lôn, lôn peuleumah bak ôn peuet ôn. Nyoe na katuri ureueng nyoe? Lôn turi peugah. Katusoe soe nyoe? Lôn tusoe soe. Sahabat Rasulullah. Ka patéh? Lôn patéh. Ka peucaya? Lôn peucaya. Ka yakin? Lôn yakin. Nyang meugeuet tangkurak nyoe soe? Ali bin Abi Thalib. Nyang seureuban putéh soe? Utsman bin Affan, iba. Nyang beurawok putéh, misai putéh soe? Umar bin Khattab, iba. Lôn balek tanyong, keupeue kheun Ali bin, yah geuh Abi Thalib. Utsman bin Affan, yah geuh Affan. Umar bin Khattab, yah geuh Khattab, boh ka lôn ba. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah geuh Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Kapeugah ureueng nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Peue jeuet geuh nyan hana yah geuh lôn tanyong. Nyang laén mandum-mandum na yah, pakon geuh nyan hana yah geuh. Ijaweueb dudoe nyan teungku rahasia Tuhan, ipeugah. Tacok keusimpulan, baik uroe nyoe atawa singoh, ureueng sabe-sabe dalam agama, wab han sép iéleumé, seuhingga han geumeungaku droe geuh bangai. Han geumeungaku, óh iteumanyong lé gob han jeuet geujaweueb, bék meuri bangai geuh nyan, geupeugah ju rahasia Tuhan. Gob pih han teueng lé, teuka teupeuleueh luweue Tuhan di rahasia. Jadi, iéleumé Tuhan hana rahasia nyang peureulée peugah. Iéleumé Allah nyang na dirahasiakan. Rahasia hana, nyang na dirahasiakan. Na nyang jeuet peugah beurangkapat iéleumé Allah Taala. Nyang na nyang payah peugah i teumpat. Na óh lheueh tateupeue han jeuet peugah sapat. Meunyoe tapeugah bateue, kon rahasia, dirahasiakan. Contoh mi lôn bi paham bacut, nyoe sumber paké ureuëng. Lôn bi paham ngat muphom ngat toe paham, menghampirkan paham. Laisa kamitslihi syai'un, Tuhan tidak menyerupai dengan sesuatu. Lagée nyan tapi kon nyan. Tanyoe na aneuëk saboh aneuëk inong. Umu 2 thon, lôn rhah ék, lôn rhah ié, lôn peusôk bajée, lôn com-com, lôn wa-wa, lôn peuéh sajan. 2 thon umu. Icok lé apai ubak Banda Aceh. 20 thon ipuwoe. Ka rayeuk, ka dara, ka gadis. Lôn kheun bak aneuëk lôn, that treb iba lé apa keu Banda aneuëk 20 thon barô ipuwoe. Teuh uroe nyan beuet-beuet ka ayah rhah ék, ayah rhah ié, ayah peusôk bajée, com-com keu uem éh sajan lôn. Iba lé apa keudeh 20 thon ka rayeuk, that treb han tao kalon. Ci su leuweue keuneuk atra nyan ubena ka rayeuk. Jeuet lom nyan? Han jeuet lé. Tapeukawen aneuëk tu umu lakoe 180 thon, jih umu 20 thon. Lheueh tapeunikah tapeugah nyoe ka éh malam tu bék ka peuleumah nyan bak jih. Ka tuha lakoe, bah meunan keudeh. Jeuet tatham lom nyan? Meunyoe meunan kon rahasia, dirahasiakan. Bak ureuëng han jeuet peudeuh até yah han jeuet peuleumah. Nyan ban iéleumé Allah. Jadi selalu ipeugah lé ureuëng itu rahasia Tuhan. Lôn peugah ilôn meunyoe meunan, Abu Bakar kon hana yah. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Abu Bakar kon hana yah. Geupinah nama ayah lé Rasul, geupakée pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar, Rasulullah. Ka patéh lôn nyan. Lôn patéh ka peucaya. Lôn peucaya. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutreun lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Kubis. Taraweh 20 rakaat di bulan Ramadan nyang dilakukan oleh Abu Bakar. Miseue tanyoe hana peubuet 20, ka hana. Hanjeuet peugah, hanjeuet peugah, hanjeuet peugah salah. Meunyoe tapeugah salah 20, berarti salah Abu Bakar. Meunyoe salah Abu Bakar, salah Nabi, dia boh pangkat Siddiq keu ureuëng salah. Meunyoe salah Nabi, ka keu salah Tuhan. Ka geupeutreun ureuëng salah itu hau donya. Meunyoe trok bak tingkat Tuhan salah, lheueh bak that, bèk duek keu Tuhan. Nyoe ban ilmu mi lôn peugah, maka uroe nyoe macam-macam takalon ilmu dum lam donya nyoe, sehingga timbul perkelahian manusia dengan ilmu. Pemahaman hanseb. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bak droeneuh aneuëk tadidik pertama dari dayah-dayah ubeut lagée nyoe karena pakon? At-ta'allumi fis sighari kan nubsi alal hajar, wa ta'allumi fil kibari kan nubsi alal ma. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar setelah dewasa laksana mengukir di atas air. Jadi bila aneuëk tatanom dalam agama masa kecil, sipaléh-paléh aneuëk singoh ituho gisa meuho woe. Droeneuh hana neujak neukalon, lôn trok bak teumpat lôn kalon. Meunyoe lôn peugah lagée nyoe, na lôn kalon, fa iza alimtum mislam syamsi fasyidu. Meunyoe deuh ka eu lagée motroe timu jak u barat, barô jeuet saksi, maka lôn peugah. Meunyoe tabeudoh tajak u Medan uroe nyoe, hana 3 persen aneuëk-aneuëk ureuëng nyang meununtut ilmu agama. Khusus Sumatera Utara bék tapeugah jiôh lom ilée. Tapi di Aceh, insya Allah, tingkat 40 persen mantong ureuëng berkegiatan dengan agama. Bak gob hana lé. Demi Allah, keuluwarga lôn saboh di Medan, aneuëk abang lôn ka meuninggal. Lhée boh aneuëk agam, dua boh aneuëk inong. Meusaboh hana bak peundidekan agama. Meunan meuninggal gobnyan, mak dan ayah sekalian, jinoe na harga rumoh 1,5 M harga jih di Mandala. Jadi uroe nyoe awaknyan rumoh na nyang kasoe, na nyang mabök sabu-sabu, macam-macam kejadian. Nyoe ateueh keuluwarga nyang takalon. Jadi sayang gobnyan hana geumeungarahkan aneuëk meusaboh bak peundidekan agama. Sabab mi dan ayah sekalian, agama Islam untuk menyelamatkan manusia. Nyang keujeuet iteupeue lé donya uroe nyoe, nyoe donya uroe nyoe iteupeue. Negara yang paling banyak ureuëng Islam di Indonesia. Maka manusia lam donya, Yahudi jinoe lam donya nyang yö keu Indonesia. Uroe nyoe dua boh keukuatan raksasa berhadapan dengan Indonesia. Dua boh keukuatan raksasa berhadapan dengan Indonesia. Di ateueh dicengkram oleh Yahudi, budaya ipeutamong. Di miyueb dicengkram oleh Cina, rot ekonomi ipeuhanco. Jadi budaya ipeureuloh rot buet Yahudi atra Yahudi, Cina dari bawah ekonomi ipeureuloh. Geutanyoe Indonesia meuseupet umat Islam di tengah-tengah, menunggu kehancuran. Kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet ekonomi uroe nyoe jeuet neurasakan lé droeneuh. Nyang ipeugah di Indonesia sembilan naga. Sikureueng naga mi Cina nyang terkaya di Indonesia sikureueng droe. Nyan ekonomi lam jaroe jih, maka ikheun sembilan naga. Nyan komunis. Awak komunis tujuan menghancurkan ekonomi. Nyoe jinoe jeuet neupeuriksa keudroe neuh. Uroe jih geutanyoe Aceh peue takheun keu Jawa, Jawa pajoh gutée. Meunyoe na Jawa lam mantong geurubak, Jawa kontrak bak lurah Aceh. Nyoe jinoe neucirasakan ureuëng Aceh kiban ekonomi. Nyang keujeuet watée lôn peugah lé lôn kon gata haba, ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe ka lagée ureuëng meukilah boh. Tajeuet urot han geujeuet theun, tajeuet theun han geujeuet urot. Óh na barang hana meuhoba, óh hana barang meuhai. Nyoe model beukon ekonomi Aceh. Panen capli pai Padang Tiji uroe nyan di Laweueng 4 ribée han lagoe sikilo. Yum capi engkau po 100 ribèe tu, bro. Bro, hana soe bloe. Panen boh teumon Taiwan nyang pat lôn bloe ilôn icot batèe Bireuen, teuma 1000 rupiah hana leubeh sikilo. Hana meuhoba barang Aceh. Pineung meuliek kapeuk di Aceh. Ubé-bé balèe nyoe geutan geutumbok pineung. Tapi hana yum pineung. 3000, 4000 sikilo. Brok beuroi. Mangko piléhan teuh. Jadi barang ureueng Aceh watèe na hana meuhoba, watèe hana meuhai. Watèe keumeukoh di Aceh neurasakan nyoe teungoh keumeukoh. Uroe jih kan watèe keumeukoh reutak lôn nyang tuha-tuha jép keu geuzu lam warong kupi péng, ongkoh keumeukoh. Aneuk muda lam keumeukoh jak u panton bloe silop dompet taloe krieng péng upah peurontok. Inong balèe lé keumeukoh jak u panton daster kutang BH jilbab bloe bajèe yatim péng upah peudeungoh padé. Lagot kupi paruek i gampông watèe keumeukoh 10 kilo saka saboh warong kupi keu ureueng keumeukoh. Kuéh inong balèe lagot 1000 krek, trok bak peue nyang geucroh habéh. Meuhamo ekonomi watèe keumeukoh barokon mulai di Lueng Sa sampoe trok u Pantai Labu. Beudôh uroe nyoe jak peurintah teungoh beungoh. Watèe keumeukoh jinoe di Aceh, kupi hana lagot lé, kuéh hana tapajoh lé. Tatamong lam gampông, ta-eu ureueng agam bak warong kupi lagèe maté peurumoh dum. Duek dua tanyong bak boh pun haba. Nyang tarek meutrém nyang keunoe meudoh, keunoe boh barô sama rata. Sadeueb ka abéh meukeuratan di Aceh. Nyang dipatéh keuneuk maté jeuet 200 ureueng Aceh. Tueng upah hana mupat lé. Kaum muslimin berbahagia, peue tapeugah, ci neupiké. Nyoe ekonomi teungoh dipeuhanco uroe nyoe lé Cina. Deungon hancur ekonomi manusia mumang lagèe mabök sungiek lam ié ceuko. Dia bekerja, nyoe tujuan komunis. Dia teuh dicengkram lé budaya Yahudi. Kaum muslimin berbahagia, watèe tahun-tahun politik, ureueng mita péng 10 ribèe mupake satu sama lain. Nyoe partai-partai politik nyang itamong kali nyoe le that nyang menyimpang daripada sebenarnya. Na nyang ata aneuk PKI. Bangga saya menjadi anak PKI, nyang ban igob. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, droeneuh bèk lé tinggal diam. Kon jak cok parang neuhasah neu ulèe, timak beureutoh utak teuh. Persiapkan generasi dengan pendidikan agama. Karena pakon? Geutanyoe mi dan sekalian, ureueng geutanyoe Aceh, droeneuh ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh. Lôn ka le asam garam nyang lôn pajoh, 74 thon ka umu lôn. Lôn masa Soeharto jidrop lé peulisi lé SGI 41 goe. Bak lôn peugah haba, 41 goe, karena Allah lhèe goe neutimbak. Maka asam garam ka le lôn tuan pajoh. Mak dan sekalian asoe syurga, nyoe geutanyoe uroe nyoe geutanyoe harus siap. Tapi peue tapersiap generasi akan datang. Karena pakon? Nyoe peureulèe motivasi kepada pesantren, dayah ubeut lam gampông, bèk sampai lagèe panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Sabab tanyoe meunoe lôn peugah. Nyoe sifeuet ureueng Aceh, geutanyoe ureueng laén mungken geutanyoe cit. Teuroyong bah urusan laén, ureueng laén. Tôb ulèe nyan urusan ureueng inong. Meunyoe tamong syeuruga, barô tapeugah nyan barôh lôn-lôn. Nyan nyoe. Watèe rahmat barô keu geutanyoe, geutanyoe. Meunyoe bak beujuang hana geutanyoe. Kaum muslimin berbahagia, pakon lôn peugah meunan mak. Nyoe uroe nyoe donya ka akhé, tapi bèk neupiké keu kiamat. Tapeugah donya ka akhé, peue nyang geupeugah lé Nabi ka trok uroe nyoe peureulèe peugah. Ka nyata. Kiamat bèk neupiké. Maté geutanyoe dua boh sunut treuk gohlom kiamat. Sabab jih le that mantong geupeutreun lam tanda-tanda nyang besar. Jadi gohlom trép mantong kiamat. Nyang peureulèe tapeugah, tanda keuneuk kiamat ka nyata. Kiamat teujadi. Nyang tapiké kon keu kiamat, keu maté droe teuh singoh. Pakon lôn peugah meunan? Geupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Gohlom seunang Yahudi dan Nasrani, sigohlom teungoh peugöt pernyataan teubiet lam agama tanyoe, kamoe lam agama awaknyan. Nyan uroe nyoe ipeutamong teuh budaya Yahudi mi keunoe u Indonesia. Sabab Yahudi nyang paleng yo uroe Indonesia, meunyoe Indonesia ka ék dikuasai, mudah-mudahan. Nyoe, meunyoe Yahudi anco, teujalak lom geutanyoe ureuëng Islam nyoe kan lagée taminah bak ujeuen taadam beuteurayueng. Meutamah bulu teuh singoh. Ka meunoe lôn peugah. Jinoe Yahudi teungoh jiseurang lé awak Iran. Awak Iran, awak Syiah. Awak hana akui sahabat kecuali Ali. Sahabat laén mandum kafé kira lé awak Syiah, kecuali Ali sidroe. Uroe nyoe nyang bela Palestina, nyang seurang Yahudi awaknyan. Bila Yahudi anco di permukaan bumoe singoh ateueh kekuasaan, ateueh perbuatan Iran. Sedangkan Iran musoh ngon geutanyoe. Jih nyang na meutuhan ngon Allah ngon Nabi Muhammad, sahabat hana kira. Musoh ngon geutanyoe jih, nyoe gata gura. Kaum muslimin berbahagia, sabab nyang ureuëng Islam uroe nyoe kan haba mangat tagai buet tan. Nyan Palestina nyan neukalon berpuluh-puluh tahun ka ireuloh lé iprang lé Yahudi. 18 persen teuk tinggai negara Palestina. Laén ka abéh reubot lé Yahudi. Ho ureuëng Islam nyang peugah droe umat Islam bersaudara. Ci neubayangkan, inoe teungoh ibela lé Iran. Nyoe meunyoe lheueh keu Iran teungoh kuat Iran berkuasa, Iran teuga. Negara donya nyang teuga limong boh. Nyang pertama Amerika, nyang keudua Rusia, nyang keulhée Korea Utara, nyang keupeuet Cina, nyang keulimong Iran. Nyoe negara kuat limong boh. Iran nyoe ureuëng Islam, tapi Islam jih hana ikui sahabat. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak tanyoe supaya ada persiapan. Jadi uroe nyoe Yahudi ireuloh agama Islam ateueh Tuhan berkata dalam Al-Quran, meunyoe hana ibeudôh Yahudi ireuloh Quran, ireuloh agama Islam, berarti bateue Quran. Hanjeuet sakheun sadaqallahul azim, maha benar Allah atas segala firman. Meunyoe meunan mi deungoe beugét bék salah paham. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan. Uroe nyoe meunyoe hana lahé Yahudi peureuloh agama, berarti bateue Quran. Meunyoe meunan Allah nyang berkehendak untuk Yahudi menghancurkan Islam. Maka negara uroe nyoe di mana ureuëng Islam nyang sedikit ipoh. Contoh lôn peugah di Myanmar. Myanmar nyan sedikit ureuëng Islam Rohingya. Sedangkan ureuëng Rohingya nyan ureuëng Islam tumpah darah jih sinan. Ipoh lé ureuëng Buddha, ipeugah lé Buddha, lé awaknyan, mau mati di darat atau di laut. Nyoe maté laôt, nyoe pat sampan beurangkat. Maka ureuëng Rohingya maté lam laôt, padahai jih tumpah darah nyan di Myanmar. Tempat kelahiran, lagée tanyoe lahé di Aceh. Karena kekuatan Buddha kuat, jih ipoh maté itu, hai bidua inan. Unhur di Cina mi 15 juta ureuëng Islam. Ipoh lé ureuëng Cina nyang kon Islam. Aneuëk dara ipeurkosa, iyue peurkosa bak ayah. Ma iyue peurkosa bak aneuëk agam. Iyue peurkosa satu sama lain, disiksa, masjid dibumi hanguskan. Ureuëng jipoh ureuëng Islam di Cina, di Unhur 15 juta ureuëng Cina. Kemudian di India, 1,8 miliar ureuëng India, 270 juta ureuëng Islam sebanyak ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuëk dara pakai jilbab, masjid jitot, kulét ulée ureuëng ipluek, lidah ikoh, disiksa habis-habisan ureuëng Islam. Kenapa berani? Karena banyak orang yang non-Islam. Coba kembali ke Indonesia. Indonesia 270 juta penduduk, 85 persen ureuëng Islam. Tapi nyang udeb merdeka nyang kon ureuëng Islam. Ureuëng Islam udeb tersepit, terjepit, merebut kemerdekaan dan semangat Allahu Akbar. Tapi watée merdeka nanggroe Indonesia, nyang pajoh bom mirah kon ureuëng Islam, kaum muslimin, Yahudi, Yahudi laén. Karena apa kon? Lam parlemen nyang na di Indonesia nyan, sedikit sekali ureuëng Islam, le that ureuëng nyang kon Islam di parlemen. Maka bajée sagai Islam, lagée Megawati. Iji pun na Hajah Megawati, tapi keu ureuëng Islam. Padahai jih kon, jih hana agama, ureuëng keujawen, awas mah bakai. Bék bak pike lé ureuëng nyan sabon sampan, sabon sampan. Pike lé ureuëng nyan jalôi koh-koh sabon nyang keujeuet murah. Bak sabon jak tampan. Jadi nama ureuëng Islam nyoe ka trok ata Nabi peugah peue atra. Ya'ti 'alan nasi zamanun, lagi akan datang ateueh umat lôn kheun Nabi. Bak saboh zameun la yabqa minal Qur'an illa darsu. Hana lé ureuëng yakin baca Quran keucuali tadarus. Hafalan Al-Quran, ikot musabaqah. Wala minal Islam illa ismu. Hana lé ureuëng yakin deungon Islam hanya keucuali nama. Boh nan Islam. Lagée nan Cina dulu. Nyan Cina-Cina nyan le nyang nan Islam dipakai. Kaum muslimin berbahagia. Wala minad dini illa rasmu. Hana lé ureuëng yakin deungon agama keucuali reusam. Peugét reusam agama sagai. Kaum muslimin yang berbahagia, di Aceh hana, mungkin sedikit na, bak gob leubeh banyak. Kiban peugah reusam. Koh boh aneuëk, nyan sunnah Rasul. Ateueh malam ipeuduek kibot, nyan peue? Sunnah Yahudi. Jadi nama Islam sunnah Rasul, peugét buet Yahudi. Nyoe bak gob takalon. Kaum muslimin yang berbahagia, bila kana lhée boh faktor nyoe, nyoe wa haula'i alamatul qiyamah, nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyang peureulée tapeugah kon keu kiamat mi. Nyang geunyatakan lé Allah uroe nyoe lam Al-Qur'an lahé pada uroe nyoe. Nyang keujeuet 'oh takalon uroe nyoe keubudayaan Yahudi nyang ka itamong, ipeutamong lé Yahudi di Ofor keunoe nyoe teumasok nyoe atra Yahudi. Aqua. Nyoe atra Yahudi nyoe. Jadi mak dan sekalian, tapi di tanyoe nyoe nomor sa ureuëng pakai di Indonesia, bahkan donya, ék dikuasai ekonomi lé jih. Budaya jinoe budaya Yahudi peutamong. Kemudian, jih peutamong budaya nyan diperkuatkan lé pemerintah Indonesia. Nyang peugét undang-undang DPR. Contoh lôn peugah. Nyoe hana peue tapeusalah, taduek di negara kon negara Islam, negara Pancasila. Tapi geutanyoe harus pandai-pandai meuniti buih. Jaga, lôn bi pandangan saboh. Di Padang hana Cina. Dan hana ilét Cina lé awak Padang. Hana beungéh Cina keu awak Padang. Padang hana beungéh keu Cina. Tapi Cina han udeb i Padang, pakon? Imeukat kupi, kupi han ijieb ureuëng. Imeukat saka, saka han ibloe bak Cina. Peue nyang ipeulaku jih han lagot, geureutôk bungong ibeudôh beurangkat. Bék tiapoh Cina meulanggar deungon huköm. I geutanyoe Aceh kon meunan, nyan meunyoe iduek Cina i Peuntala Bu imeukat grosir barang seubako, nyan keunan mandum ureuëng bloe barang, murah bak Cina. Nyan itée uroe raya ijak ikirém seutrop, nyan seutrop bangai meulhèe boh. Ha, beurata sagoe nyang peugah lé ureuëng, ikirém THR lé Cina. Lé toke. Nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, i gob nyan ban cara ikeureuja. Jadi Yahudi bék tiapoh lé geutanyoe, karena kafé lé agama, meulanggar. Pakiban cit teuma meunyoe kafé lé agama lé Yahudi. Mi dan sekalian, jitôh ujeuen, droeneuh beudôh nak woe. Neumeudoa, "Ya Allah, beupirang ujeuen." Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, sedangkan ujeuen nyan geubri lé Allah untuk menyiram tumbuh-tumbuhan, peurintah bak malaikat Mikail. Droeneuh jak woe u rumoh peureulée bék bulut, keupeue neudoa beupirang ujeuen, i gob peureulée beu ujeuen. Ié hana lé lam mon. Meunyoe meunan kiban teuma, ujeuen ka jitôh droeneuh woe, bék meulakée beupirang ujeuen. Pakiban cit teungku, kadang i gob peureulée keu ujeuen, pakék mantel. Beudôh woe, keupeue talakée beupirang? Watée ka trok lagée nyoe keujadian peue nyang geupeugah lé Allah ka nyata pada uroe nyoe, bék lé pike keu Yahudi nyan, peue cit? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia, peuseulamat diri kah dan aneuëk-aneuëk kah, keuluwarga kah dari budaya-budaya Yahudi, perbuatan-perbuatan Yahudi untuk memasukkan manusia ke neraka. Nyoe bék lôn peugah jiôh nyang pandangan sehari-hari. Nyan HP. Nyoe putra nyang hana lam HP nyoe. Tanyoe tasok luweue lhée lapéh, tasok bajée peuet lapéh, pinggan ija krông nam lapéh. Bék deuh atra nyan bak aneuëk dara teuh, ureuëng agam. Seudangkan aneuëk dara nyoe HP nyoe ipakék. Nyoe meunyoe HP nyoe ipakék lé aneuëk dara teuh, peue hana atra geutanyoe lé HP nyoe meunurot droe pike? Nyang ka neusok luweue neupeungai jakrong bèk deuh nyan bak aneuk neuh. Nyoe HP nyoe ipakai lé aneuk dara, peue hana atra tanyoe lé HP nyoe. Keubalon ka atra nyoe, atra gob ma, atra gob hana tabang tanyoe, ci neupeugah that. Peue gob meucabeueng tanyoe bula gatian listrik. Ci peugah that. Oh nyan taéh lam kama, ma, tanyoe taéh inoe, aneuk blah déh éh. Ya taéh ngon yah ngon ma, aneuk blah déh, HP nyoe bak jaroe. Nyoe peue hana, kai kalon nyoe lagèe nyoe mak droe geuilanya lé ayah. Ka hana modal laén cara keureuja dak gob lagèe nyan cit. Nyoe ci neupeugah that putra. Maka uroe nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, ureueng jiteurimong teuntra dan polisi aneuk dara uroe nyoe di Indonesia, uroe jih dianggap, diharap, syarat mutlak aneuk inong tamong teuntra polisi beuna peurawan. Syarat mutlak aneuk dara beuna peurawan. Uroe nyoe tamong teuntra aneuk, boh tamong polisi aneuk dara, tidak dibutuhkan peurawan. Hana lé peureulèe keu peurawan. Karena apa kon? Hasil polling, aneuk SMP nyang inong-inong 40% hana lé peurawan. Aneuk SMA 60% aneuk dara hana lé peurawan. Aneuk fakultas 75% ka gadôh peurawan. 25 tinggai model teuh, model muka meu'èk leumo ujeuen rong. Nyang kadang ijak lagèe model Honda patah beurangkèe. Nyang tinggai. Nyang keujeuet ipeugah mi kekerasan seksual, kekerasan seks terjadi nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Nyan nomor 2 terjadi kekerasan seks di pesantren setelah fakultas. Nyoe. Coba bayangkan. Jadi kaum muslimin berbahagia, kiban cara tacegah? Nyoe keuhinoe peureulèe pikiran-pikiran nyang jelas daripada orang tua. Mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe budaya. Awak nyan jinoe neukalon lom saboh treuk. Ipeugét undang-undang lé pemerintah Indonesia. Nyoe lôn peugah nyoe ka lheueh teuntang undang-undang dan kon hana tujuan tateuntang undang-undang, peue tateuntang lé boh teuh, lé akrek nyoe. Nyang tapeugah nyoe teuh tapersiapkan lagèe Cina bunoe teungoh padang. Cina teungoh padang, jih hana bloe padang bak Cina, mina keudroe. Geutanyoe persiapkan droe teuh, undang-undang bah ipeuteubiet aju hana tapakèk pun, ya paksa hana, kecuali paksa. Nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, Undang-undang Perlindungan Anak. Uroe jih kan lôn na aduen, aneuk aduen lôn ipeubuet salah jeuet lôn deuet, makan jeuet lôn pok. Jinoe lôn tegur han jeuet lé. Droeneuh cék, neujaga urusan droeneuh mantong, bèk jaga urusan kamoe. Nyang meunan keu lé aneuk aduen teuh. Karena pakon, ka iteupeue keukuatan inoe kana bak jaroe jih, atra ipeugah lé Yahudi, barang Yahudi di-offer u Indonesia, dikuatkan oleh pemerintah, ipeugah lam undang-undang. Kiban contoh. Mi dan sekalian, uroe jih lôn tuan jak beuet, ubé binoe awé dua krek karena Allah anco leudak, meuleudak, anco, geupoh lé teungku. Karena bangai, sampai lôn pajoh ôn Quran dua ôn. Ipeugah lé ureueng, meunyoe tapajoh ôn Quran brok, trang até teuh. Lôn mama Quran brok, lôn ôn dua ôn. Han ban takheun hai taseun geupoh. Meunyoe tapeugah bak ma, teugeupôh lom teuh. Nyang uroe jih, uroe nyoe, ci droeneuh seumeubeuet. Wéng aneuk bak punyueng, aneuk murit bak punyueng. Iwoe u rumoh. Yah ineuk pajoh bui, kalon punyueng aneuk ka mirah, pakon mirah punyueng. Wéng teungku nyoe, hana deh pajoh bui, pun dah yah jubah teungku. Aneuk lôn kan lamiet ma, hana bibu meutabok. Seudang pun Tuhan kutrom nyan. Nyoe ban cara kerja. Tajok bak sikula, iteutép pluek lé guru. Beungéh yah hai cit. Tapoh keudroe teuh aneuk batat, peue nyang teupeugah hai patéh. Beungéh polisi, idrop lé polisi, hana jipoh-poh aneuk. Melanggar pelindungan hak anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam dalam TV, nyan hana peue, nyan hana jeuet keu yah poh aneuk. Sehingga jinoe aneuk ka bék jeuet keu bu idum. Hana didik lé uroe nyoe. Hana jeuet tapeugét kekerasan, nyan ipeugét undang-undang lé Yahudi. Tujuan keupeue mak? Óh lheueh dilipeulimot aneuk manyak ngon seulimot bajée beusoe. Ipeutamong moral, ipeurusak moral. Dipeubeubaih sabu-sabu. Nyan jipeugét undang-undang perlindungan anak, anak di bawah umur. Aneuk di bawah umur jipeugét lé Yahudi 18 thon. Sedangkan dalam agama Islam, aneuk di bawah umur 13 thon. Pat tacok contoh uswatun hasanah, contoh bak Nabi. Contoh bak Rasulullah uswatun hasanah. Nabi 13 thon di Jabal Kubis, hana geuyue puasa ureuëng, hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue haji ureuëng, hana zakat, hana sapeue pih. 13 tahun di Jabal Kubis, nyang geutanom lam beunak manusia lé Nabi, yaitu tauhid, ilmu keutauhidan geusa. Uswatun hasanah keu geutanyoe. Meunan lahé bak ma teuh, lam punyueng geupasoe tauhid. Geuyue bang meunyoe agam, geuyue kamat meunyoe inong. Pat tauhid, tauhid. Dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu tauhid. Seulama lahé bak ma teuh sampai 13 thon, nyan gohlom geuhuköm desya geutanyoe bila hana tapuasa, bila hana taseumayang. Karena pakon? Gohlom akil baligh, gohlom taklok huköm keupada geutanyoe, gohlom peunoh akal. Adak bak donya ureuëng jihuköm kon ureuëng, jihuköm akal. Ibeudôh pancuri, ya cue udeueng droe 5 kilo. Beudôh lapor bak polisi, drop. Óh bai peuriksa lé polisi, teunyata ureuëng nyan pungo. Hasé peumeriksaan ureuëng cue udeueng droe nyan pungo. Itheun lé polisi? Meunyoe itheun, berarti polisi nyan pungo. Meusti itheun lé polisi, jih pungo. Ureuëng pungo hana taklok huköm. Nyang keujeuet kana geupeugah singoh tacue atra goe geukoh jaroe. Taleuem di mana-mana geucungké mata singoh uroe akhirat. Nyan menghampirkan paham kepada manusia, dalil madlul. Sabab nyang geuhuköm kon mata singoh, hana geuhuköm mata. Allah pertama geuciptakan akal geuboh bak binatang. Keudua geupeugah nafsu, astagfirullah. Allah pertama geuciptakan akal geuboh bak malaikat. Keudua geupeugah nafsu geuboh bak binatang. Binatang yaitu nafsu, malaikat yaitu akal. Óh dudoe geupeugét manusia lembaga Adam, geubeuntuk geutanyoe. Kosong, hana sapeue na. Lembaga, wadah kosong. Barô geupasoe akal dan nafsu dalam. Nyang keujeuet malaikat pih geutanyoe, binatang pih geutanyoe. Nyoe manusia beuntuk makhluk manusia sagai. Di dalam nyang berkuasa malaikat atau binatang. Nyang keujeuet takalon perkembangan manusia, kalon perkembangan binatang, hana beda-beda jauh, beda-beda tipis ngon awaknyan. Contoh lôn peugah, kaum muslimin berbahagia neujak u kota neu-eu lampu mirah. Rab teungoh neuboda hu lampu mirah. Nyan lampu mirah nyan keu ureuëng jipakée. Harus tadong bék mupok ureuëng laén. Tapi ureuëng nyang sifeuet-sifeuet binatang, ada lampu mirah geujak aju sabab kon keu ureuëng, keu binatang. Kon keu binatang, keu ureuëng. Gai meurasa droe keu binatang, geutamong aju lampu mirah hana upu. Nyan sifeuet binatang ureuëng. Taakui atau tidak, itulah dia. Awak nyan mi lôn peugah lom. Peungalaman. Leumo sabe tateumeung yue trieng nyan asai cot uroe, nyang keunan seutôt. Hana ho laén ijak. Ureuëng geutanyoe tajép kupi bak warong, warong ateueh warong teungku, sabe-sabe hana seutôt ureuëng bak warong nyan. Maka hana beda. Kaum mak dan sekalian asoe syurga. Meunan cit masalah harta, masalah semuanya, sifeuet-sifeuet binatang nyang na bak geutanyoe. Jadi nyang lahé bak geutanyoe nyoe sifat jih. Keumudian lheueh geupeugét lé malaikat geutanyoe geuboh akai dan nafsu. Nyang keujeuet nyang geuhuköm singoh lé Allah akal. Meunyoe hana akal, hana taleuek huköm, geuhuköm ureuëng meuakai. Maka aneuk miet 13 thon u yup hana geupeudosa lé Allah, kareuna gohlom peunoh akal. 14 thon u ateueh, takleuek huköm, akil baligh, tanggong jaweueb deungon Tuhan. Maka kategori sama dengan anak di bawah umur, 13 thon u yup, nyan huköm Islam. Ipeugét lé Yahudi, barang Yahudi diekspor ke Indonesia, isahkan lé pemerintah, ipeugétlah aneuk miet di bawah umur 18 thon. Anak di bawah umur 18 thon, irampok Honda, irampok HP, ijép minuman kreueh, ipiep sabu-sabu, iperkosa aneuk gob, peugét tawuran sekolah ke sekolah. Watée idrop lé polisi, watée ipeuriksa, 17 thon 6 buleuen umu. 17 thon 9 buleuen umu. tidak dapat dihukum, masih di bawah umur, kembali pada orang tua, rehabilitasi. 18 thon umu di bawah umur, aneuk agam ék peuraya pruet aneuk gob limong boh. Ék di bawah umur macam nyan. Aneuk inong di bawah umur 18 thon, ék itoh aneuk meupeue boh, di bawah umur macam nyan. Nyoe ban keulakuan keuluwan nyang dilakukan. Nyan keuh jeuet nyang jipeulindong aneuk muda nyoe supaya jipeuanco moral. Lôn hana treb lé maté, droeneuh siat ka maté. Nyoe nyang peureulée peuanco generasi. Sadar atau tidak, inilah dia. Maka inoe hana peue tapeugah lé mi. Nyang keuh jeuet keunyataan, inoe siap-siap geutanyoe sagai di Aceh mi, perkuatkan mak dan sekalian, isme ureuëng Aceh, yaitu agama bukon. Nyoe nyang peureulée peugah. Abak inoe, nyoe nyang ya kafé keu Indonesia, Indonesia inoe ka anco Islam jih. Anco mi. Contoh lôn peugah. Watée pemilu ureuëng hana geuingat droe geuh syedara ureuëng Islam. Nyang penting soe nyang bi péng. Peureuté Cina uroe nyoe itamong keu Indonesia. Perindo, Perindo ata Cina toke po, toke jih Cina. Peureulée péng jeuet tamong jeuet nan ata nyoe. Hai péng meuhator neugara ôn, péng mandum inoe urusan keureuja. Maka geutanyoe mi hana dapat peugah lé jinoe, nyang keuh jeuet maka lôn peusan bak droeneuh, Aceh nyoe mantong na hak beuôt treuk, pat dua hak Aceh. Peujanjian Ikrar Lamteh 1953, istimewa beragama. Maka tanyoe mantong bebas beragama. Mantong jeuet tapeugah beurangkapeue. Meunyoe gob itamong keunoe jeuet taseukak lé geutanyoe. Tapi meunyoe lagée model tidak, Medan tidak bisa. Maka hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, nyang keuh jeuet peristiwa barosa geubri lé Allah. Tsunami terjadi di Indonesia, di Aceh barosa geubri tsunami, geupeuglah teuh bak bala lé Allah Taala. Sabab manusia di Aceh watée sigoe nyan, 32 thon kalon konflik di Aceh. Nyang peureulée neucok keusimpulan putra. 416 droe aneuk bajeueng lahé dari masa konflik. 416 droe aneuk bajeueng lahé di Aceh watée masa konflik. Nyan kon bandum Aceh, cuman lhée boh Aceh. Aceh Utara saboh, taklok Bireuen Lhokseumawe, Aceh Timu saboh, taklok Idi Langsa, Kuala Simpang, Aceh Pidie saboh, taklok Pidie Jaya ngon Kabupaten Pidie. Nan kalon lhée boh kabupaten, 32 thon konflik, aneuk bajeueng lahé 416 droe. Man uroe nyoe beubena keu awaknyan, ka meuaneuk cit. Nyan peue haba? Nyang keuh jeuet leubeh-leubeh meunyoe watée lam gampông, aneuk inong rusak di watée nyan. Jadi geutanyoe mi dan sekalian, Allah geubri tsunami barosa u Aceh, mantong sayang lé Allah keu ureuëng, Allah keupada ureuëng Aceh. 32 thon konflik Aceh. Bangke ureuëng Aceh ateueh jalan teutiek-tiek lagée bangke asée. Kemudian mi dan sekalian, ureuëng hana meuho manyét sampai 1600 leubeh. Mak dan sekalian asoe syeuruga, perkosaan terjadi di Aceh luar biasa masa konflik. Nyoe bandum beujeuet keu peungalaman tanyoe, beujeuet keu iéleumé tapeuroleh, Allah sayang mantong keu geutanyoe. Ci meunyoe hana tsunami nyan, sampai uroe nyoe mantong ipeulaku inong keu lé gob. Siapa yang bekerja, yang kuat berkuasa. Meunyoe ka nanggroe prang, pane beurlaku huköm lom, maté-maté laju keudroe. Nyan keuh jeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, deungon tsunami nyan Allah bri keu geutanyoe seulamat. Jaga uroe nyoe. Nyoe hana troh salah gob. Bak geutanyoe pih yah-yah ilée bangai ngon carông. Tawoe keudée eu aneuk itu ateueh abée deuh peurumoh, ka peuduek teunyak ateueh abée meuliweue ka peutrok. Mé mon teumanoe peutrok liweue, jeuet peuduek ateueh abée, roh abée-abée lam nyan. Hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong wai peuduek namanya ateueh abée, roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet hanjeuet tamah abée meudon lam nyan. Oh, ka gadih icok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipuwoe. Ipatho barangkapeue dalam nyan, hana puléh tabaka rayeuk. Mangka bangai deh. Nyang keuh jeuet kaum muslimin berbahagia, aneuk dara pih lagée nyan. Kiban na peugét, ipinah mita hawa BKO keunoe lam gampông. Boh brimob, boh teuntra, ban trok keunan. Nyan di aneuk dara lam gampông nyan. Asai ka poh 5 seupôt, ka lheueh keuchik bai boh. Kreh, kroh, rana, reh, roh, roh, pun surah seupôt ranan, surah trok 5 go jak ranan. Peue peugét? Bangga teulom. Nyan awaknyan awak agam saban. Bék neupeugah, awaknyan awak agam tanyoe lagée nyan cit. Nyan ureuëng agam nyan ureuëng inong mi dan sekalian lagée asée ngon bangke kiban. Man bék tajak keunan bék tapeusak. Na meulimong go taho jak-jak ka ipeugah lé awaknyan orang Aceh. manis-manis semua. Kayak India orangnya, pakai jilbab, hidung mancung, orang hitam manis. Bak ngon ipeugah ipeudeungoe bak tanyoe. Ka maken ureueng han jijak lé ka lagèe meutumuk lam leubo, ka meungkeh-ungkeh nyan ka ipeugah lagak that tanyoe. Nyan peulaku nyoe. Na meulhèe uroe, peuet uroe berkenalan, kenalan lah dek kenalan. Harjano Pap Leumo Susanto. Ha, Iin, bang. Nyoe pengalaman. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Coba kita bayangkan, nyoe aneuk bajeueng uroe nyoe pakriban. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi alhamdulillah, jaga batasi aneuk dara, jok bak pendidikan agama lagèe nyoe, tanom keimanan lam tuboh jih. Nyoe pendidikan nyang kana lagèe nyoe mak dan sekalian bèk lé reuloh. Sabab inoe meunoe lôn peugah, nyoe lôn kalon. Pesantren boh ubit boh rayeuk nyang na maju lhèe boh. Nyang peunoh maju lhèe dua boh Aceh. Nyoe meu'ah lôn peugah. Aceh Utara saboh, taklok jih Bireuen, Aceh Timu saboh. Aceh Pidie saboh. Nyang bila na dayah, na dukungan dari masyarakat. Tapi meunyoe Aceh Timu seubahagian, bèk beungèh lôn peugah. Seubahagian keudeh dayah jih nyan di Sungai Raya nyan lapan goe meugantoe teungku kan. Nyoe meu'ah lôn tuan peugah. Sabab pakon dukungan masyarakat gampông hana. Di Meulaboh, masa Ibrahim Hasan geupeugöt saboh dayah di Beureugang, luar biasa luwah lokasi, luar biasa gèt. Beudemi Allah, jinoe ka duroh sikrek-krek. Nyang Meulaboh. Meulaboh saboh sagai dayah nyang gèt. Dayah Abu Mahmudin, dayah Serambi Aceh. Laén lagèe nyan cit. Hana berkembang. Pakon? Ureueng masyarakat gampông hana dukungan. Meunyoe na pengajian-pengajian atau na ka lagèe nyoe dakwah-dakwah beu lam komplek, nyan wali murid pun hana ijak. Sabe-sabe bangai nan mi na. Bèk salah. Jadi nyang keujeuet padahai mi lôn peugah bak droeneuh. Agama nyoe seulamat donya akhirat. Yang pertama, di mana kuat agama Islam, Allah geupeulindong dari segala-gala. Kemudian geutanyoe seulamat agama, deungon na agama seulamat aneuk dan keuluwarga geutanyoe. Karena pakon? Generasi akan datang mi, "Inna fi yadi subani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe generasi muda. Nyoe generasi nyoe singoh meunyoe hana ilmu agama tatanom. Siapa yang beri pelindungan kepada generasi akan datang? Mak dan sekalian asal surga. Oh nyan meunyoe na tasak lam agama uroe nyoe, mudah-mudahan gampông nyoe terpelihara. Adak na aneuk bajeueng nyang sudah-sudahlah, mungkin ke depan hana lé. Bila na saboh-saboh terjadi, na jalan untuk geupeuubat karena na ilmu agama. Oh nyan ibadat hana peureulèe meunyoe hana ilmu agama. Hana peureulèe ibadat. Peue sabab lôn peugah, "Al-amalu bila ilmin dalalun syadid." Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Jadi geutanyoe berilmu leubeh peunteng beramal tanpa ilmu. Lôn peugah saboh sejarah, Rasulullah geujak u masjid. Bak binéh, bak teras masjid na sidroe ureueng beuseureuban putéh. Trok Nabi keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum, Muhammad." Hana geuseuôt. "Assalamualaikum, Muhammad." Hana geujaweueb. "Assalamualaikum, Muhammad." Woe ka peugah kah ka Yahudi kheun Nabi. Nyoe bang kulimbot neuteupeue cit lôn Yahudi. Dub nan meujeubah Nabi geuteupeue Yahudi. Peue ka peugah kah ka Iblih kheun, peue ka peugah kah ka Iblih kheun Nabi. Hai dunoe kulimbot neuteupeue lôn Iblih, geuturi lé Nabi jih Iblih. Kemudian geutanyong lé Nabi, "Peubuet keuh keunoe?" "Lôn neuk peukaru ureueng seumayang," geupeugah. "Man pakon han katamong aju, eh?" "Kana ureueng teungeut i dalam." "Man peue jeuet yo keu ureueng teungeut?" "Ureueng teungeut nyan ureueng malém. Nyang tajaga geuh nyan han tuho plueng-plueng," geupeugah. Jadi meunyoe meunan geukheun lé Nabi, "An-naumu min khairul ibadatil jahil." Ureueng teungeut leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. Nyan meunan perbandingan ilmu. Teungeut ureueng malém leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. An-naumun alimun min khairul ibadatil jahil. Teungeut ureueng malém leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. Meunyoe meunan mi, kembali kepada bunoe, wajéb meununtut ilmu. Oh nyan geutanyoe, aneuk geutanyoe beumaté dalam ilmu peue sabab? Nyoe payah tapeugah mi bacut, sabab inoe Aceh lôn yakin saboh saát teuiwoe bak sot, maka lôn yakin. Ureuëng Aceh bék lé meupaké-paké teuh politik meunyoe bak lôn. Politik berjalan, nyoe saboh sahada aju. Bék lé meupaké. Ureuëng PA bék meupaké ngon PI, PI bék meupaké ngon PAE, PAE bék meupaké ngon PO. Mak meunan keudeh, keupeue urusan politik-politik aju nyoe? Peue meupaké-paké? Dan hai nyang galak piléh aju. Manusia saban mandum, manusia jih saban. Tameunoe lôn peugah ilôn. Meunyoe na ureuëng peugah kan, nyoe meunyoe lôn teungoh tamong keunan, jeuet kupeugah nyoe jih pula. Han jeuet nyan. Tapeugah jeuet peue sabab. Droeneuh jeuet neuba moto Pak Keuchik, nyoe Pak Keuchik gampông nyoe muda mantong. Jeuet geuba moto 180. Panton Labu Medan 4 jeuem seungoh geujak moto, 180. Hayeu that ba moto nyan. Jiteupeue lé ureuëng, jipeugah lé ureuëng, "Oh, hayeu that Pak Keuchik ba moto, kok tajang ba moto." 180 jeuet plueng. Ka jeuet, ci ba moto lôn dak. Cok aneuk kunci, duek bak seutôt moto lôn ci ba. Bék lé 180, 80 ban bai plueng lam blang. Pat nyang ka carông that meunan. Meunyoe meunan nyang peureulée tapeugah, sistem ka lheueh peugah lé pemerintah Indonesia jeuet taubah nyan. Han jeuet óh ka trok u dalam nyan, nyan keuh nyan tapeubuet. I luwa jeuet tapeugah barang keupeue keudroe. Nyang keujeuet bék peureulée meupaké, hana peureulée meupaké. Sabab nyoe teuh Aceh ka tem paké sabe-sabe bangai, ureuëng carông-carông ateueh nyan mita péng. Contoh lagée baroesa nyoe. Prabowo soe peutheun? Muzakir Manaf. Jokowi soe peutheun? Abu Razak. Ma Abu Razak soe, Muzakir Manaf soe? Nyang paké tanyoe piôh-piôh gampông nyan. Nyang cok péng awaknyan. Dia meupaké aju, peugah jih PKI nyoe Islam. Ka meunan tapeugah. Jadi bék lé, sudahlah. Nyoe ka nyoe karab pemilu lôn peugah bacut sabab pakon. Bék lé meupaké, soe nyang piléh-piléh aju. Hana masalah nyan. Soe nyang galak neupiléh, soe nyang galak droeneuh, keupeue neupaké. Nyang peureulée neupeurkuat ukhuwah Islamiyah. Tapakon mi lôn peugah bak droeneuh. Aceh nyoe saboh saát iwoe basot adoe-adoe lôn, aneuëk-aneuëk lôn iwoe basot. Lôn hana meuteumé rasa lé, lôn 74 thon ka umu lôn. 74 ka umu, ci neubayangkan, meunyoe umu Ghaleb 63, ka leubeh 11. Teuma 74 kon karab maté, hai tameudoa panyang umu. Adak tameudoa, boh 74 thon umu pun meudoa panyang. Geu ureuëng nyan raya pun teukurong buleuen, pun meudoa, meudoa 11 buleuen. Nyan teukurong peuet program preh laén, takai pun doa lom. Adak doa, adak tameudoa pih hana geuteurimong itu. Meunyoe geuteurimong doa itu hana maté ureuëng sidroe. Lé mugreb baca doa, "Allahumma tawwil umurana," insya ka maté. Teuma bék tameudoa teungku, neumeudoa peurintah Allah, han tateurimong, han tapeurintah dosa teuh. "Ud'uni astajib lakum," meulakée ngon kubri keu Tuhan. Keu meunan, talakée, talakée, urusan geubri urusan Tuhan. Ha, meunyoe geubri heuet geutanyoe, ipat nyang ka buya ipula padé lam blang, han padé jai ngon lôn, meudoe ngon lôn ba nyang ka buya. Pula padé lam blang, ipula capi lam blang, timun dewan lam blang. Nyoe di ureuëng pula padé jinoe teungoh geuklik uroe malam geulakée ujeuen geuneuk boh baja tanoh ka crah. Di awak pula capi bék ujeuen capi ka meuboh. Lam blang nyan cit. Nyoe geuteurimong doa ureuëng pula padé tu sampai peugah cara meulakée keuneuk capi gob nyan. Nyan keuh jih, jih meudoa, meudoa aju ka geuyue lé Allah. Nyang geubri hak geuhnyan bék salah. Lôn 74 thon ka umu. Kadang si maté singoh. Sabab ubena ngon lôn ka abéh maté bandum. Lôn teurateuk tinggai. Kan ngon lôn raty nyoe ka abéh maté bandum ureuëng. Meunan han maté-maté cit. Meunyoe ka trok ajai maté keudroe, nyang keujeuet geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Oh ka trok ajai maté keudroe. Meunyoe lagée uroe kon kamoe agam tajak iboh paleuet teuh, nyan takira keuneuk lotre bak beungéh teuh. Hai baroe kon watée nanggroe konflik soe pih simpang lueng. Dia dua keunong paleuet, lapan teuk hana lam moto, ka keuneuk lotre kecuali keunong mandum. Atawa moto keunong. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asal surga, nyang peureulée lôn peugah nyoe keu generasi keu kah nyoe. Sebab yakin lôn saboh saat Aceh nyoe iwoe bak sot. Yakin lôn. Kembali kepada dasar. Sabab na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih akhé Fatihah geuh tiga trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah. Baru baca surat Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah, Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah Aceh nyoe akan rhot lam jaroe ulama pada suatu saat. Ulama nyang teuh, Sabab ulama na geubagi dua, nyang teuh ulama nyang geumaksud atra nyan. Lôn bi saboh pandangan. Ibeudôh ureuëng jak teuk rumoh droe. Suwa imé 100 boh, ureuëng 100 droe, ineuk teuk rumoh. Trok ulama. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Nyan geumaksud ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabi rabbika bil hikmah." Iteubiet hikmah lam babah gobnyan, sehingga rumoh gob keuneuk reuloh hana jadi. Tapi na seubagian ureuëng nyang meungaku ulama, rumoh gob teungoh gagah kaya rong batée gara-gara haba ulama. Nyan ulama cit nyan. Jadi nyang geumaksud lé Syekh Abdul Qadir Jailani Aceh nyoe rhot lam jaroe ulama, pewaris daripada Nabi. Nyang teuh, nyoe keujeuet peureulée lôn bi pandangan mi bék keu droeneuh, sabab ilmu nyoe kon hana beutôi ilmu, peumahaman jih nyang hana beutôi. Droeneuh paham meunoe, lôn paham meudeh. Beurangkat dari satu ayat, beurangkat dari saboh hadis nyan, dari ayat nyan. Tapi paham droeneuh meudeh, paham lôn meunoe. Nyang salah ka ilmu, peumahaman nyang salah. Lôn bi saboh cuntoh ilée. Gampông lôn uroe nyan teungku ureuëng bang asa Isya geubang. Buleuen puasa, gobnyan bang asa Isya. Maken ramé ureuëng inong jak tarawéh, óh lheueh geubang maken panyang ca-e gobnyan meulatah. Meunyoe ban-ban puasa ka ramé ureuëng inong seumayang, ka dudoe habéh keudroe tinggai peuet droe ureuëng-ureuëng karab maté. Meunyoe ban-ban peunoh ureuëng inong seumayang. Di gobnyan lheueh geubang, rara siteungoh jeuem geumeuca-e. Lôn beudôh lôn, lôn peugah, nyoe malam nyoe lheueh neubang bék neumeuca-e. Meunyoe hana tem meuseulaweuet, neuduek bak sagoe meulasah, keupeue neumeuca-e lheueh neubang? Geubeudôh Teungku Imum geudhôt lôn. Kon ca-e nyan, peue ca-e nyan, nyan nyang geukheun-kheun nyan ka iéleumé nyang geukheun peue tapeugah ca-e. Lôn peugah ca-e, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Engka dawa neuh. Nyoe cit deungoe beugét. Peue nyang geukheun ca-e lôn peugah ilôn. Asai lheueh geubang sabe geupeugah, seutia that-that Nabi Muhammad. Geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan sabe geukheun, lôn peugah lôn, lôn nyan ca-e, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Kan ka dawa lôn nyan salah, ka peumahaman salah. Meunyoe lagée nyan iéleumé hai Teungku Imum, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat, sinyoe ka tiek nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geujak rueng, karena seutia that bunoe, kon ka geujak rueng, hai seutia that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Óh lheueh geutiek lé malaikat, beudôh Nabi geujak rueng. Boh meunyoe lagée nyan buet Nabi, keupeue malaikat teuma? Kon geupakèk Nabi mantong uroe akhirat. Muhammad keunoe lé that. Nyoe awak Panté Bayam lam nuraka peue lam syeuruga, ci peugah ju lé gata. Hék malaikat lheueh geusidang geutiek lam nuraka, beudôh Nabi geujak rueng. Meunyoe lagée nyan leubeh gampang pakat ngon Nabi mantong, keupeue malaikat lom? Geupeugah Teungku Imum, teuma kon lagée nyan, nyan keuneuk lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Kiban cit. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka nyan jahiliyah. Lahé Nabi di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Geucok lé Nabi saboh-saboh ureuëng geutiek lam syeuruga. Teuh syeuruga Islam, Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, teuh apui tutong. Irom ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, dituek lam kanat bu, jipoh patah igoe. Nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geupeuseulamat geutanyoe saboh-saboh dari nuraka keu syeuruga, dari jahiliyah keu Islamiyah. Nyoe meunoe barô beutôi. Meunyoe paham tanyoe bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe meunan buet Nabi Muhammad, ka jeuet éh ngon lakoe gob droeneuh ju hana peue geujak cok Nabi uroe akhirat bék yo neuh. Na geuh nyan. Nyan meunan iéleumé. Jadi nyoe keuhinoe timbul pemahaman nyang berbeda. Maka perkelahianlah Islam satu sama lain. Mi, nyang keujeuet watée na dakwah-dakwah maulud. Ureuëng bék lé geupeugah-peugah jinoe Nabi gasien. Salah saboh penghinaan keu Nabi luar biasa. Nyang seulalu geujak peugah nyoe ureuëng inong pih meunyoe tapeugah haba beutôi han ék geudeungoe geuh nyan, meumet-met punggong. Meunyoe haba hana beutôi galak, haba hén galak geuh. Padahai nyoe haba beutôi peureulée peugah. Tapi karab maté teuh Nabi hana turi. Nyang na singoh peupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Ka geupeupreh Nabi geuduek bak ulée titi. Teuh tapike awak mita seudeukah, hai mita ureuëng bak ulée titi. Lalu lalang ureuëng, di nan geuduek pike awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka teupreh hana turi. Dia deungoe dakwah mulod, dia peugah Nabi gasien. Pane gasien Nabi mak tu. Donya atra Nabi, langét atra Nabi, udeueng droeneuh peuleueh nyan atra Nabi. Bék lé peugah-peugah Nabi gasien. Hana gasien Nabi. Donya langét atra Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Meuhana kareuna gata Muhammad hana kupeugét sapeue kheun Allah. Dari peue geupeugét? Dari Nur Muhammad. Meunyoe meunan kon gasien Nabi, meunyoe Nabi gasien, 20 boh unta jak jeumeue lé Habib bin Malik. Ka meugeucok ureuëng gasien. Geutulak lé Nabi, pakon? Han geutueng. Geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangke, kheun Nabi. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureuëng cinta donya, toh tanda-tanda ingin suka harta, ingin kekayaan. Kaum muslimin berbahagia, ingin hidup mewah. Moto han sép saboh bloe meulimong boh. Hana nyang 2 M peuduek nyang 4 M. Nyan kekayaan tumpuk segala-galanya. Mah han jeuet kaya lam Islam, jeuet. Tapi kembali cinta, bék cinta harta. Meunyoe na harta tanyoe alihkan kepada orang lain yang sebahagian. Ureuëng gasien. Bék teuseupôt nyang peugah tanyoe as-sadaqatu tudfa'u bala, seudeukah tulak bala. Dia bék roh. Ngai jok atra gob tanyoe, tulak bala. Lagée ureuëng peugah jameun kan, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, awai ureuëng gasien tamong syeuruga 500 thon. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, awai ureuëng gasien tamong syeuruga, tamong syeuruga 500 thon. Uroe jéh geupeugah nyan, jinoe peue jih hana geupeugah lé. Jinoe peugah that. Ureuëng peugah nyan ka abéh kaya, pane geupeugah lom, bék tamong ngon nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, mak Nabi hana gasien. Geujak jok meuh 20 boh unta, jok meuh Habib Malik geutulak han geutueng pakon. "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Meunyoe meunan singoh ureuëng nyang mat nanggroe Aceh. Ulama nyang mat nanggroe Aceh singoh, yang tidak cinta dengan harta dan dunia, yang peuseulamat umat, kiban sahabat Abu Bakar, kiban Rasulullah, itulah dia suri toladan kepada kita. Nyoe baru benar. Bék salah, nyoe singoh akan mat nanggroe Aceh. Nyoe meunurot lôn geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka meunyoe atra nyoe singoh ka trok keunoe mi dan ayah sekalian, Aceh akan harum kembali lagée jameun. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reunggang, huköm adé tan bée padé nyang meureurang, neumeufuti Quran suci keu peudoman. Ék mungken teuma Aceh akan kembali lom jaya, insya Allah. Peue sabab? Seluruh donya jinoe lôn peugah mi bak droeneuh, seluruh donya. Nyang paleng gét jinoe donya teuk nyoe keu donya Aceh. Seluruh donya nyang paleng gét jinoe donya teuk nyoe keu donya Aceh. Laén hana gét lé bandum. Peue sabab? Di Aceh hana teumpat meuzina. Hana lokasi teumpat meuzina di Aceh. Teumpat piep sabu-sabu hana. Beutabu ureuëng Aceh na piep sabu udai meuzina nyan teuseurah ureuëng nyang peureulée peugah, kon peugah ureuëng, peugah donya nanggroe. Hana teumpat. Meunyoe i Medan leungkap dumpeue, i Jakarta leungkap. Ureuëng jih kan geupeugah di Arab hana asèe. Jameun geupeugah di Arab hana asèe, uroe nyoe mi awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyang kiban? Nyoe uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe, kiban? Maka lôn peugah ilôn seluruh donya nyoe keu Aceh nyoe nyang gét saboh treuk. Sabab hana teumpat. Nyoe Arab nyan 2037 thon treuk beujeuet keu Eropah baru. Nyoe uroe nyoe ka jeuet meuzina awak Arab. Mé inong hana nikah, bak hotel ka teubuka. Uroe jih tidak boleh. Nyang keujeuet lôn peugah hana lé nanggroe nyang suci seuleubeh Aceh. Maka keumbali singoh sang panutan umat lam donya u Aceh, walaupun Ka'bah kiblat keudeh, tapi panutan singoh keunoe. Maka keumbali Aceh akan yue bak sot, meunyoe khi bada keurikot óh meuwot reubak sot meugisa. Nyang keujeuet peureulée generasi bék canggong singoh mi dan ayah sekalian, dan Aceh bék ipeupake. Nyoe teungoh meupake di Aceh juga bék munafik, bék peunafi. Ulama nyoe ngon ulama jéh beukelahi, perselisihan paham hasé ileumé. Jéh peugah sesat, jéh peugah sesat. Padahai tidak boleh. Peue sabab? Mi dan ayah sekalian, ilmu lhée boh lam agama. Fiqah, tauhid, dan tasawuf. Ilmu fiqah nyoe mi ilmu hukum. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan. Ilmu tasawuf, ilmu makrifat. Jadi, lhée boh ilmu nyoe hana saban-saban. Meunyoe saban jih keupeugah lhée boh, keupeugah saboh mantong. Bak selisih paham bunoe peumahaman han saban, nyoe hinoe timbul perdawaan antara satu sama lain. Nyoe taharab bék na teujadi di Aceh. Mi, kareuna pakon? Lôn peugah bak droeneuh bacut. Ilmu syariat lahé bak Nabi. Lôn bi peunghampiran paham beuh. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut geukheun lé ma teuh. Nyan syariat. Nyang hakikat tujuan jih nyoe meuteumut. Bék kaduek yue reunyeun meurapuk keu geupeugah lé ma teuh uroe jih. Kan meurapuk, jameun ureuëng inong hana geusok liweue cut. Rok geupakée pirok umpang teupông nyang geuyue meunan jih. Taduek deh ka talangah keudeh nyan. Jadi han geubi peugah meurapuk han jeuet duek. Nyan syariat, hakikat jih ka meurapuk. Meunyoe meunan ilmu syariat lagée nyoe, hakikat meudeh. Maka geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Wasyari'atu bila hakikatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal hakikatu bila syariatin batilah." Hakikat tanpa syariat batal. Jadi syariat keureuja bak Nabi. Lahé perbuatan Nabi geukheun syariat. Beudôh droe nyoe jak ék moto. Nyan syariat geukheun. Ka lahé bak ureuëng droeneuh ka neuék moto, dikeureuja lé jasmani, nyan syariat, melahirkan perbuatan geukheun syariat. Nyang tujuan, tujuan nyang na teupeue ho, hakikat tujuan, nyang na teupeue tujuan soe, droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana iteuho tujuan. Trok lam moto beutôi ho neujak mawa, hana kuteuho lom nyak. Trok neulibong itanyong mawa ho neujak ilée, hana kuteuho lom hai. Trok u Simpang Uli beudang moto-moto itanyong, ci neupeugah mawa ho neujak. Hana kuteuho lom nyak, ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, mak dan ayah nyoe harus taakui. Nyang keujeuet ilmu lhée boh lam agama, limong sempurna, syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, dalam iktikad Ahlu Sunnah wal Jamaah nyoe ilmu. Maka droeneuh na ilmu, hana ilmu neuibadat hana beutôi. Wajéb meununtut ilmu. Contoh lôn peugah, tajak bak ureuëng maté. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Rai teuh ujeueng ku imum geukacu aju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka gabuk ka rai ujeueng. Nyan abéh kupi-kupi gob hana trok zikir bak Allah Taala, hana trok pahala keu ureuëng maté. Sabab pakriban cit, afdalu dzikri fa'lam annahu la, la, bruek nam, iyup, pusat i ateueh, i teungoh-teungoh makam kalimah la. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La nyoe pat di ateueh.